Hello Mising réngam, appíngém kumrígsudung ngok YouTube channel sopé. Nolu kapé appíng aila dun, ngo aila dung. Odokké noluk appíngké ayangko paté mílo, ngo aru agotpé aila gílayé émna morosudak. Édémílo bilayém, noluk Mising réngam dokké support ko lagidak. Nolu appíng ngom like ko bilang, comment ko bilang, logot dopé share lík bilang, logote ngok channel sém subscribe lík bilang. Ekdom Mising réngama, aru duda video dém entop kalíkto, skip yoka nolum. Odokké biyekké video ektangko upload la létubong, sék sék kamar jigila kapo líkto. Odokké biyekké supak, okokké agerém imursuton, okokké agerém sémpé ilayém, díngko supénam ikan, aru supak biyané pesodungku je aru édém bín agerém gerkumabong. Odokké tatdung je, no yani oko agerém gerla sémpé ipénam porikan. Aru kapi kapiné agerém ikaji biyani appíng lulinsudung, lubisudung, odokké nolu video dém entop kato, last dop kato, appíng moja lato. Lékoda sémpin agerém germurpésin germabong. Jodi germílo okolai ríksudakdi, dékpagyené, démpegyené, lumíto, démpegyené, agom dém luto. Appípé ilang. Odokké supak no luto. No kapi sugolok kiyené imayené lusuto. TMPK, MMK appípé ngo kesudanna lubidung. Aru ngo jibon so sémpiné bhul agerém imabong. Ngo imursuto, nolum appíngémai kumpadung ngo, ngo yaimísin kumdung, ngokké yai ngokké bhul kang, ngo imursuto, ngo méinsubilang, aru lékoda jibon so aru lékoda ngo édémpé agerém gerkumabong. Ngo asin ararokké médanna ludung. Aru ngo jodi édémpé gerpé mílo, yai no okoloi ngom kabigdagi, kapai médagji no iccha mote ngom kapin punishment ém bilidagji, dhamkiyené, mokiyené, kapai ilidagji, édémpé ilayépé. No asin dokki médu, mé pesudu. Asin aradokké médanna ngolu. Jodi lékot tatbekpé mílo, agom kabomai. Aru lékot tatbekpé mílo, noluk iccha ngabong no, kapé okoloi gídak gomsin ngolu chokko kaiye. Aiye. Odokké sin no ba luto. Ane abu bírang appíngém ngokké poko pamang kuikang, ngokké poriyal rajumoni lokké. Supak kídíng orém bina jikosin bhul agerém germabong. Ngo gerdagai mane bíngné dok jit kokki ngo. Dumudém bugalo dok méinsula mane. Ngo ngino sisin pun gela nom na gítok dun gítok man, gítok dun gítok man. Odokké dulu no choto, sugolok kimabong. Émna nulaém ngo jit panam bikang aru ngo lékodi kumabong ngo. Asin jokki jilla pang odém pikang ngo aru supak kídí jit gesin mabong. Gesin mabong. Jodi ipé mílo? Jit gesin mabong, jit dan mabong. Jit dan mabong. Jodi ipé mílo ngom okol moin mokelang nolusin pamílo aru ngom milbongésin ngom rakkelang. Émna pang. Aru milbongém lumang. Ngolupang ludung no. No milbodém no milbodém no personally lulang. Ngolu gonggotona golla iyo pesuto. Imabong, jodi sugolok kipé mílo kapé iyelam na lusuto. Jodi sugolok kipé mílo ngom kapé iyelam okol sudagji. Supak kolokké sémpin namsun agerém germabong. Silo, supak kolokké supak nam. Gomun na luyo. Angkri ludang nam pidak je, ngolum démpon nam lule. Nonye, hamba, nonye, oko karolok sémpé atu karil dupénam pidun, lusukitoka. Ngonyi supak sé lukap gímílo dunia do german agerko gerpasulana sémpé atu karipénam pori dugona. Acha. Okon dunia ager dokko ager. Sémpé na aming néngém. Aming néngém dukbota ngala. Mamam to, anna dukbonam pidung. Mamam dukpasulai. Camera berto. Mamako sémpé dukpasulai ngo sémpé lébu tungpénam to pori dungsi. Posoyo, no dukbonam da, sob dukbon gípénam da mane poso to ma sob agom lupénam posoyo. Sékon dam manam, da isposto luto. Oke, bai bí okologang sémpé atu karil dun. Nom séko kapi dun. Ngosin, édémípé aiman agerko gerpasula silo. Oko aiman agerém gerton no? Nokké okon bí? Ngogi gorokképé dugalok lai silo gerém kumabong. Aru lékoda imurém kumabong. Noluka golok kumpasubong. Hello? Nonyém séko sémpé atu karil la motun? Nolu. Ngolu sékon? Notun ko garu ne? Onggoton. Okol beken duri roma. Supak kinsudu bona asin dé ajjoko, no kapin agerém gertoji. Purana notun dé okai mílo pak biyém tak. Kinsu dubon. Lekod iyé dang. Sémpiné namsun agerém gerpa dang né gerpa mané? No luka doka sé namsun ager sim gerpa dang né gerpa mané? Gerpa mai. Nokké mamo pakam pidai. Agar ké mamo ei. Émnyémílo no amodém ané kopé médang né mémané? Médanyé bon. Mane mémur suto ngo odok légang né adé pikané. Ngo kema biti ngo odok légang. Aro lékoda ngo odok pikumabo. Supakolokké mamo mé ngo aké ané pém kai kubo. Aro ngo jibon so aro odok pina ager gerkumabo. Mane jindegi. No supakolokké bím okkom na kapénaman? Asin dé okkom na mépénaman bím? Bím au isap pak mépénam mai godam. Supak okkom na méngkupénamé bon? Supak kídí ngo au sin, ngo kabi ngo sin au pon na ngo mai. Mane ngo Narayan asin kokki mékubo, letera asin kokki méngkuma bayop lusuto. Narayan asin kokki ngo mai dakubo, malo kídí ngo méngkangkubo asin sé. Mane no namsun asin kokki méngkumabo? Ngo aiman asin kokki méngkumabo. Sé kaiba tiko dugla tolok. Nok milbong éddíko nom ayatang, éddíko nom asin angotang no kinsudang né kinsumana? Supak no amil kíkana oinu ko nom lagei kuman. Lagei kumabo. Mamun dan na gidung. Édém aro sé ko sé mago mako ludung. Nok already biting aom mang ukum teldung. Nok nétélém akon tani dukbol gímílo no asin dé kapiye nédém lusupot ajjoko. Nok nétélém jodi sémípé no dukbol gítang malang ei, édém ami dukpak momul no kapé asin dé mayen. Sémpéné iyebo, dugiyebo, began sayebo, agling sayebo. Ngolu golti ko kiya madam pana pura.